Kawéntenan basa aksara wiadin sastra Bali pinaka tetamian kebudayaan Bali majanten patut setata kalestariang. Geguat marupa Pergub nomor 80 warsa 2018, katureksain pinaka kawijakan daat mabuat majeng karajegan basa Bali. Sakadi punika kabaosang Koordinator Penyuluh Basa Bali, Suka Ardiasa. Bali majanten sampun karemba olih makudang-kudang angga, silih tunggilipun sampun kalaksanayang penyuluh basa Bali sané wénten ring suang-suang désa. Nanging pangupaya punika majanten patut kasokong antuk panyayub sané janten, sané marupa regulasi saking pemerintah. Pemerintah Provinsi Bali sampun ngamedalang kawijakan marupa Pergub nomor 80 panyayub saha sapunapi nganggén basa aksara wiadin sastra Bali, tegep antuk Bulan Bahasa Bali. Nyoman Suka Ardiasa maosang kawijakan sané kaambil pemerintah puniki dahat becik kawéntenané ring sayan rerednyané uratian krama Bali majeng basa Bali. Antuk kawéntenan Pergub, penyuluh basa Bali sané salami puniki nangiang kawéntenan basa Bali ring tengahing krama jagi sayan dangan. Antuk geguat puniki, krama sakadi kapaksa nganggén basa Bali, mawinan sayan sué prasida ketah mabasa Bali. Napi malih, Bali ngandelang pariwisata budaya, kawéntenan plang papan nama saha plang margi maaksara Bali, jagi sayan ngukuhang pariwisata budaya punika. Tiang ngangganin penyuluh basa Bali nyanggra becik antuk kawéntenan Pergub nomor 80 tahun 2018, ini indik pelindungan bahasa aksara miwah sastra Bali puniki. Jadi napi rikala penyuluh nglaksanayang swadarma ring suang-suang désa nénten wénten geguat. Nah, kawéntenan Pergub puniki, nah, geguat bénjangan rikala nglaksanayang swadarma ring désa-désa di Bali. Suka Ardiasa nuekang ring pangupaya nglestariang kabudayaan Bali, sampun majanten nénten prasida lempas saking akah kabudayaanipun sané marupa basa Bali. Sayan akéh urati majeng kelestarian basa Bali, majanten basa Bali nénten jagi katilarin olih krama Bali. Kawijakan puniki dahat mabuat duaning rikala ngrajegang kabudayaan Bali nénten prasida kalempasang antuk bahasa aksara miwah sastra Bali. Punika duaning bahasa aksara sastra Bali punika wantah akar saking kabudayaan Bali punika. Komang Yuda, Bali.